Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg saum huab saum cua thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no no ces kuv yuav los tham ib nqe lus xws li kuv sau saum no hais tias niam loj lub hom phiaj yog dab tsi no na yom. Ces kuv tsuas yog muab coj los tham tso tshav plhuav rau saum no rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm kev paub xwb na. Thiab ua ke no ces kuv yuav faj fi ib lo lus tuaj mus rau peb cov ntxhais Hmoob uas nej tsis tau muaj lub neej na yom, nej tseem tsis tau muaj lub neej, nej tseem yog leej niam thiab txiv tus ntxhais na yom. Es nej tab tom xav hauv nej lub siab hais tias nej yuav mus ua lawv tus niam yau thiab nej yuav mus yuav lawv tus txiv no na yom. Ces kuv xav faj ib lo lus rau nej es kom nej ua tib zoo xav ua ntej nej lub neej yuav yuam kev mus deb tshaj ntawd. Tab sis kuv xav kom nej los mus mloog kuv yuav los hais qee lo lus nyob rau hauv no rau peb cov ntxhais Hmoob no yom. Thiab ua ke uas kuv los hais no no ces kuv thov qiv khub txij nkawm uas sib sib hlub tab tom nrov nrov tam sim no uas nyob sab xeev Khuam no li duab coj los tso saum no, coj los ua piv txwv rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na. Nyob li ntawm kuv ces kuv tsuas pom lawv tso duab nyob hauv TikTok, hauv Facebook, saum YouTube xwb ho kuv twb tsis paub txog lawv lub neej ces kuv yuav tsis mus tham lawv khub txij nkawm no hais tias yog lawv zoo li cas rau li cas lawv ho sib yuav no. Kuv tsuas yog muab lawv coj los tso ua piv txwv rau saum no coj los tham rau peb xwb os. Ho kuv tsis yog tias yuav mus tham lawv khub txij nkawm no tab sis thov txim ntau ntau uas kuv muab nej li duab rub coj los tso saum no tham na. Thiab kuv yuav los hais ob peb lo lus ntawm no qhia rau peb cov ntxhais yom, qhia rau peb cov ntxhais Hmoob uas nej tseem tsis tau paub dab tsi, nej tseem tab tom npaj siab quj qees hais tias nej yuav mus ua luag niam yau no na yom. Es kuv hais rau nej hais tias yog lawv tus txiv nyiam nyiam nej, lawv tus niam loj txwv txwv tas zog los txwv tsis tau nej na yom, thiab txwv tsis tau lawv tus txiv thiab lawv tus txiv nyiam nyiam nej tas zaj tas zog no ces thiaj li yog lawv tus txiv nyiam nej tiag tiag os. Thiab nej lub neej mas qhov yuav zoo thiab qhov tsis zoo thiab qhov yuav nyuaj siab thiab tsis nyuaj siab mas tseem nyob ntawm tsib caug tsib caug ntawd xwb na. Ho tseem tsis tau txhais tau hais tias nej lub neej yuav zoo tiag tiag os, vim hais tias nej tsis yuav ib tug kom tug kav tug ib yam li nej, ho nej mus txeeb luag tus txiv xwb no ces xyov tes nej lub neej tseem yuav zoo li cas, puas yuav raws li nej lub hom phiaj thiab puas yuav raws li qhov nej xav tseg thiab os. Es peb cov ntxhais Hmoob, nej cov uas lawv cov niam loj pom pom zoo yuav li no na yom, es niam loj nyiam nyiam no ces kuv hais rau nej paub os. Nej tsis paub xwb os, lawv tus niam loj hlub lawv tus txiv tshaj plaws na yom. Hlub lawv tus txiv tshaj plaws thiab qhov uas lawv pom zoo cia los yuav nej ces lawv xav tau nej mus ua lawv tus qhev xwb na, lawv xav tau nej mus ua lawv tus qhev, mus tu vaj tu tsev, mus ntxuav lauj kaub tais diav, mus ua zaub ua mov noj xwb na. Lawv tsis yog xav tau nej coj pais ua, lawv tsis yog xav tau nej coj pais nrog lawv muaj txoj kev hlub nrog lawv tus txiv ib yam li qhov uas nej ntshaw ntawd na. Es cia ua li no kuv ho tig muab kuv ib qho uas kuv twb pom dhau los coj los tham rau nej cov ntxhais uas tab tom nej muaj lub hom phiaj yuav mus ua luag tej niam yau no ho mloog thiab. Ntau lub xyoo dhau los kuv twb tau muaj ib tug nus thiab ib tug nyab na yom. Mas kuv tus nyab no mas sim neej no mas siab loj tiag tiag, muab saib mas cas siab txawj loj tiag tiag li. Nws hlub kuv tus nus tas zog na yom. Kuv tus nus nws pom ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj nws nyiam heev. Tab sis mas nws tsuas yog tau qhov nyiam xwb os, nws tsis muaj peev xwm tias yuav pais tham thiab, tab sis nws yeej hais rau nws tus niam loj uas tus nyab ntawd hais tias nws nyiam tus ntxhais ntawd no ne yom. Ces li no mas thiaj yog hais tias hlub tiag tiag no. Ces tus nyab cia li hais rau tus nus ntawd hais tias, koj niam nyiam npaum koj ntag, yog hais tias koj nyiam npaum koj ces kuj mus tham xwb mog na. Ces kuv tus nus ntawd hais tias, es dag los tiag mas es kuv mus tham koj, koj puas pub mas, koj puas pom, koj pom zoo ntag, kuv mus tham koj puas xav li cas mas no yom. Ces tus nyab hais tias, kuv tsis xav li cas li os, tsuas yog hais tias koj nyiam thiab tsuas yog hais tias koj ntshaw xwb ces kuv nyeej kam mas no ces tsaus ntuj ces tus nyab xa nws tus txiv pais tham tus ntxhais ntawd yom. Xa nws tus txiv mus txog tom kev ces nws tus txiv pais tham tus ntxhais ntawd lawm ces tus nyab mam los pw yom. Es qhov no thiaj yog qhov kuv yuav los tham qhia rau nej tias cov niam txiv, cov niam loj puas pom zoo ces nej tsum muab qhov no los ua kev kawm, nej tsis txhob mus yuav lawv tus txiv na. Nej mloog zoo zoo os, kuv tham qhov no mus ua ib qho kev kawm rau nej os. Ces thiaj cia tus txiv pais tham tus hluas nkauj ntawd, tham tus niam yau ntawd yom. Ces tham thiab tham, tham thiab tham ces tham mus ntev ces tus niam yau ntawd nws muaj me nyuam na, nws muaj me nyuam lawm ces chim no muaj me nyuam lawm ces peb cov poj niam mas thaum zoo siab mas nws kuj yog nws ib yam thiab, tab sis thaum chim siab tuaj nws yog nws ib yam lawm thiab. Thaum kom mus tham ces kom mus tham ces tham tham ces npam no muaj me nyuam ces ua tsis tau li cas ces yuav tau yuav na, yuav tau yuav ces tus niam loj thiaj li hais tias txhaum tsis txhaum los twb txhaum txog txij no lawm ces yuav no ces thiaj li tau mus yuav tus niam yau los na yom. Ces hmo no tus txiv coj tus niam yau los txog tsev xwb ces ntuj ces tuav tsav nag loj tsis loj, nag mas loj tiag tiag. Los ib hmo nag kaj ntug plaws nag tu nrho xwb. Nag tu nrho xwb kaj ntug plaws xwb, niam loj ua tshais zoj zeeg siav tag nrho rau tshais noj tag nrho, muab kiag tus me nyuam tub mos mauj kiag rau tus txiv zov nrhiav kawm zoj zeeg, muab kawm rau niam yau ev, coj niam yau ua thawj ntxhias mus tom teb mus ev qos xwb ntag lauj. Niam yau nyuam qhuav los txog hmo no xwb kaj ntug ces niam yau lawv mus ev qos ntag ho. Ces txij li hnub ntawd los mus ces niam yau, lawv tus txiv na yom, lawv tus txiv ces nyob hauv tsev ntau, ho niam yau ces niam loj keeb nraim rau lub luag teb ua noj ua haus rau nce toj nqis taug qhov txhia qhov chaw. Lawv tus txiv lawv tsis pub nrog niam yau ua ke li. Pw los lawv tsis cais txaj tsis cais chaw li thiab. Pw ua ke noj nyob ua ke. Ces cov niam loj uas siab zoo zoo es pom pom zoo cov txiv yuav niam yau ces nws coj thiab nws lub hom phiaj yog zoo li no. Niam yau yuav pw niam yau ib lub txaj los niam loj tsis kam thiab ces tus txiv ua tsis tau li cas thiab ces yeej tsis pais pw thiab na. Ces nyias pw, sawv daws pw ib lub txaj, sawv daws pw ua ib txaj xwb tab sis mas tus txiv tuaj nruab nrab, ob tug niam ib leeg tuaj ib sab. Ces pw hmo ntuj ces luag yeej tsis pub luag tus txiv rau yus puag li os. Luag yog tus niam loj lawm ces luag tus txiv ces luag yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog ces luag hais tias yog luag tus lawm no ces luag yeej tsis pub rau yus puag li na. Yus yog niam yau xwb ces yus yeej tsis tau luag tus txiv puag li os. Ces thaum twg yog hais tias txog lub sij hawm lub caij lub nyoog luag yuav kev cai thiab luag, kom luag tau cai thiab yog yus xav tau luag tus txiv no ces luag muab thawb ntiag los nrog yus. Nrog yus tas ces luag rov qab muab rub rhe pais khawm kiag pais puag kiag xwb. Yog yus nco yus xav puag ces kom yus khawm luag tus txiv lub pob tw xwb ho luag tsis pub luag tus txiv los puag yus li os. Luag tus txiv ces luag puag kiag tom luag lub xub ntiag lawm xwb, tig pob tw rau yus kom yus puag pob tw xwb no na. Ces khub niam txiv no nws zoo li no no ces ua mus ua tuaj ces tus niam yau uv tsis taus thiab tsis laib nrog lawv tus txiv ua kev lom zem, tsis laib nrog lawv tus txiv ua muaj kev hlub na yom. Hais txog ntawm txoj kev niam txiv ces lawv yeej muab rau yus mas, tab sis mas hais txog ntawm lawv lub xub ntiag lawv tsis muab rau yus na, lawv tsis muab rau yus thiab lawv muaj lawv tus niam loj nrog nraim lawv lawm, lawv tus niam loj hlub lawv tshaj lawm na yom. Ces ua thiab ua los yus yeej tsis yeej luag, yus tsis yeej luag, yus yog niam yau xwb yus los tom qab ne, yus los tom qab ces yus yeej tsis muaj txoj cai yuav yeej luag li ces ua mus ua tuaj ces yus txiav txim siab ua tus swb nyoos tawm xwb na. Ces thiaj rov qab los poob rau qhov uas rov qab los sib hais txog saum kev neej kev tsav kev kwv kev tij ces rov qab muab sib nrauj sib tso tag nyias mus nyias xwb ces kuv thiaj li hais thiab xav hais tias kuv muab coj los piav rau saum no thiab muab coj los faj fi rau peb cov ntxhais uas nej tseem nyiam mus tham luag tej txiv thiab nej tseem xav xav mus ua luag tus niam yau na. Ib qho mas nej xav hais tias nej mus yuav lawv tus txiv zoo nraug thiab muaj nyiaj, ib qho mas nej xav hais tias nej mus khaws lawv lub neej ua ces nej tsis tau khwv lawm, lawv muaj vaj muaj tse tag, lawv muaj txhua tsav txhua yam lawm, nej mus khaws nyob, mus khaws noj lawm xwb ces nej yuav tsis tau khwv. Tab sis qhov no nws yuav yog ib qho uas yuav yuam kev loj tshaj plaws rau nej thiab nej lub neej tag nej sim neej na. Es kuv thiaj li hais rau nej hais tias cov niam loj uas pom pom zoo lawv tus txiv tuaj yuav nej es lub hom phiaj yog dab tsi no na yom. Ib qho ces yog lawv hlub lawv tus txiv tshaj plaws li lawv thiaj pub lawv tus txiv tuaj yuav nej xwb os. Ib qho ces lawv xav tau nej mus ua lawv tus qhev lawv thiaj cia lawv tus txiv tuaj yuav nej xwb os. Ho tsis muaj ib tug poj niam lub siab yuav loj loj thiab dav dav, yuav tsis khib, yuav tsis ntshai, tsis khib tsis ntshai txog ib yam dab tsi yuav cia lawv tus txiv tuaj yuav nej dawb dawb pais hlub rau lawv ntsia, nws tsis muaj, nws tsis muaj na. Es peb cov me viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus thiab cov ntxhais uas nej tab tom npaj npaj siab yuav mus ua luag tej niam yau, thiab nej tab tom xav hais tias lawv tus niam loj siab zoo zoo siab loj loj dav dav no na yom. Es kuv hais rau nej hais tias lawv yog ib tug niam loj uas siab loj thiab siab dav lawm ces nej tsum ntshai txog qhov ntawd hais tias nej lub siab loj tsis txaus thiab dav tsis txaus li lawv tus niam loj ces tsis txhob yuav na yom. Nej tsis zoo li daim iav rau lawv tsom thiab tsis zoo li daim iav rau lawv saib os. Peb ua poj niam nyob ces zoo ib yam xwb os, leej twg los zoo thaum hluas xwb. Peb mus yuav txiv lawm ces peb yuav mus yug me tub me nyuam, tus me tub me nyuam roj ntsha yuav nchuav ces peb yeej txawj phem, yeej txawj laus, yeej txawj dab tuag ib yam tuaj. Es yus tsis txhob xav tias yus tseem hluas hluas, lawv tus niam loj laus lawm, yus tseem hluas hluas, yus tseem hluas thiab yus tseem mos tshaj lawv ces yus mus yuav tau lawv tus txiv ces lawv yuav muab yus ua daim iav saib na. Nws tsis zoo li ntawd, nws tsis zoo li ntawd. Es peb cov ntxhais ua peb lub neej tiag tiag peb yuav tsum mus nrhiav kom tug kav tug es kom peb muaj txij muaj nkawm nrog luag, ua dab tsi los yog ob leeg li thiab yus tus txiv thiaj yog yus ib leeg li, yus thiaj yog yus tus txiv ib leeg li xwb, peb lub neej thiaj li yuav zoo. Ces cia kuv muab tham me ntsis coj los xaus li no xwb, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus saum huab saum cua thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua daim tshiab os, sawv daws nyob zoo na.